Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin, Sukra Umanis wuku Klau, tanggal 22 Agustus warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sajeroning nyaga kalestariang palemahan, akeh pamargin sane prasida kalaksanayang. Ring pangupaya punika, kawentenan prajuru desa majanten dahat mabuat, pararem desa sane kakaryanin mangda ngutamayang karajegan budaya saha kalestariang palemahan. Kaluihan palemahan yening kapidabdabin becik, majanten jagi prasida mawasana becik majeng ekonomi Bali. Kasumakenan kayun ring sajeroning nitenin kalestarian palemahan saha kabudayaan Bali saking prajuru desa dahat kabuatang. Pangupaya saking prajuru desa antuk makarya pararem desa sakadi indik pakasiar mangda nenten ngutang luu plastik ring tukad, nes kawentenan alih fungsi lahan, dahat mabuat kawentenannyane. Yening kalestarian palemahan setata katitenin becik, sampun majanten jagi mawasana becik majeng kasukertan kramane. Palemahan desa taler prasida kalimbakang dados wisata berbasis alam, sane prasida katanjang majeng wisatawan, inggihan marupa kaluihan pakantenan carik, tukad wiadin sane tiosan. Tiosan ring kabudayaan, wisatawan taler kadaut antuk kaluihan palemahan Bali sane kantun asri. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, panglimbakang pariwisata Bali nenten lempas saking kawentenan pelestarian seni, adat miwah budaya sane kantun rajeg. Ring era modernisasi sakadi mangkin, utsaha mapretenin adat budaya Bali patut kamargiang. Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang sajeroning nyaga karajegan seni budaya Bali, sane pinaka jiwatman pariwisata, napi malih sane mangkin, sedeng ngaat kalaksanayang promosi desa wisata. Seni budaya Bali kawiaktinipun prasida kapisuguhang ring padesanan, saha wisatawan nenten nyantenang seni budaya Bali ring hotel kemanten. Kantos mangkin, sektor pariwisata kadadosang genah utama ngruruh pangupa jiwa ring krama Bali, adat budaya pinaka pangrajeg, pamargin pariwisata ring Bali. Punika mawinan pretenin adat budaya Bali patut kamargiang mangdane setata rajeg. Krama Hindu Bali sampun pinih becik, indik nyaga wiadin mretenin adat budaya Bali. Sokongan saking pamrentah pinih banget kaptiang, antuk ngwetuang dana bagi hasil ring pariwisata Bali, sane kaanggen mretenin adat budaya, mangda nenten punah. Bali prasida nyarengin dana bagi hasil, anggen pamidabdab panglimbakang pariwisata Bali kapungkur, mangda adat budaya Bali prasida kapretenin setata rajeg. Juliana, Bali TV. Indik sampunang meratin sektor pertanian antuk pajak. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, nglimbakang sektor pertanian pinaka pangupaya sané méweh kalaksanayang ri tepengan mangkin, punika mawinan pemerintah mangdané nénten meratin sektor pertanian antuk nibénin pajak, samaliha kaicén insentif penyokong majeng sektor pertanian. Pamiarsa, sektor pariwisata pinaka sektor sané patut kalimbakang malih, mawinan nénten samian angga yowanané kayun dados petani. Manut akademisi Profesor Luh Suryati maosang, pangupaya nyokong sektor pertanian patut kalaksanayang olih pemerintah, sampunang kantos petani kakeniang pajak pertanian, napi malih nangiang sektor pertanian ri tepengan mangkin méweh pisan. Tur kawéntenan pangan miwah ternak kabuatang olih samian baga kramané. Petani sané madué pikaulihan mawates taler méweh antuk mretenin kawéntenan lahan ring sajeroning nyiagayang pangan nasional. Ya, sebaiknya untuk sektor pertanian itu menurut saya pribadi setidaknya dibebaskan. Karena kalau itu tidak dibebaskan, petani dengan pendapatan yang terbatas akan kesulitan untuk mempertahankan lahannya untuk melakukan kegiatan pertaniannya untuk penyediaan pangan secara nasional. Nah, maka dari itu ini memang perlu peran serta pemerintah menyikapi hal ini agar sedikit berpihaklah kepada petani, sehingga pajaknya kalaupun tidak dibebaskan mungkin sangat ditekanlah serendah mungkin, sehingga petani tidak kesulitan dalam proses pembayaran pajak. Asapunika taler tetujuannyané wantah, yowanané mangda nénten nilarin sektor pertanian. Desak Aryani, Bali TV. Indik pemerintah mautsaha nincapang kasukertan guru. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Loh, loh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP rogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, kamu lah kuda Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ené pijetang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijet kéto? Oh, mapijet. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijet. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, ceramah presiden. Cuma sebelum ngisi, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kénéné awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa deh khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli wati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panak aja. Ngéngké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké sehat. Jadi awaké mesti Nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh, beli. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Pamiarsa, pemerintah sumaken pacang nincapang kasukertan guru, indike inucap kawedarang ring pidato Presiden Prabowo Subianto indik nota keuangan dan rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara utawi RAPBN. Warsa 2026, pemerintah nyagayang anggaran penyatusan triliun antuk sangu guru miwah dosen. Sawatara kepala sekolah ring Bali nyanggra becik kasumakenan pemerintah inucap. Kepala Sekolah SMPN 2 Denpasar, Gusti Agung Ayu Made Seniwati nyanggra becik indik tunjangan guru non ASN miwah guru ASN daerah sane kasiagayang ring RAPBN warsa 2026, dane ngaptiang indike inucap majanten sida mamargi ring warsa 2026. Tentunya sangat menyambut baik. Semoga benar-benar terealisasi di tahun 2026 ini. Harapan ke depan tentunya kalau memang itu sudah terwujud, nanti guru supaya menyambut juga dengan baik, kemudian bekerja dengan baik, sehingga anak-anak kita dapat proses pembelajaran yang baik dan mempersiapkan generasi emas di tahun 2045. Parindikan sakadi inucap taler kawedarang Kepala Sekolah Dasar Negeri 29 Pemecutan, Ni Made Parmiati, dane nyanggra becik program Presiden RI, tur ngaptiang indike inucap sida mamargi ring warsa 2026, manut dane, pendidikan pinaka wit ring sajeroning pawangunan bangsa sane kukuh. Tiang Kepala Sekolah SD Negeri 29 Pemecutan menyambut baik program-programnya Bapak Presiden kita. Semoga program-program itu terwujud di tahun yang beliau janjikan. Artinya, yang sebagai tenaga pendidik sangat gembira mendengar kabar itu. Intinya, semoga terwujud, begitu saja. Karena pendidikan adalah awal untuk membangun bangsa yang kuat, menurut saya. Sudah wajib pemerintah memperhatikan dunia pendidikan, termasuk para pendidiknya. Sadurungnyane, ring sidang pembukaan masa sidang DPR RI ring Komplek Parlemen Senayan, Jakarta, Presiden Prabowo maosang sawatara bantang bebaos, silih tunggilnyane indik alokasi anggaran gaji guru ASN miwah non ASN. Prabowo sumaken ngicenin anggaran pendidikan 20%, sane pinih ageng salami kaperluan Indonesia. Anggaran inucap antuk nincapang kualitas guru ring sajeroning mecikang pendidikan vokasi tur kurikulum anggen ring dunia kerja. Indrawan, Bali TV. Indik pamargin CKG ring Bali, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, program cek kesehatan gratis, CKG, anak sekolah ring Provinsi Bali warsane mangkin madue anceng 740.000 diri siswa ngawit saking sekolah dasar kantos SMK, SMA, raris ring Indonesia, CKG siswa inucap madue anceng 50 yutaan siswa. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dokter I Nyoman Gede Anom maosang, cek kesehatan gratis katujuang majeng anak alit sane kantun ngranjing ngawit 7 kantos 17 warsa. Program puniki wantah matetujon antuk nguningayang saking alit indik pikobet kesehatan siswa, ngwangun parikrama sane sehat sarahina, tur maning nincapang kawentenan usaha kesehatan sekolah. Panureksan sane kalaksanayang anutin saking pendidikan siswa saha nyayubin, panureksan netra, tekanan darah, gula darah, panureksan netra, untu miwah jiwa. Panureksan taler kamargiang langsung ring sekolah-sekolah, mangdane sida nyayubin samian siswa. Cek kesehatan gratis siswa sekolah ring Indonesia madue anceng 53,8 yuta diri siswa, ngawit saking sekolah dasar kantos sekolah menengah atas, raris ring Provinsi Bali madue anceng 740.000 diri siswa. Nglintangin program CKG punika, siswa molihang screening kesehatan saking alit, mangdane sida melajah tur nglimbak pinih becik. Sedangkan untuk anak sekolah itu hampir 740 ribuan seluruh Bali, seluruh sekolah di Bali. Jadi dari mulai TK sampai SMK, SMA itu yang ini, itu target kita untuk tahun ini. Program cek kesehatan gratis nenten wantah katujuang majeng siswa sekolah, nanging taler samian baga krama ring Indonesia, ngawit saking bayi kantos wreda. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.